Mae ni i'r bwch geifr o'n cw. Mae rai bod nhw'n dod o fama, stiwad y dydd. Ac socian ar hael i fyny. Dyna swn i'n yna, dwi'n meddwl. Swn i'n gafr. Mae'n bwch gafr. 12 yn hwnna, dwi'n meddwl. Dyna faint o'r unig gyfri dyn nhw'n y blaen. Ac ar un weld nhw'n dyn nhw'n y blaen. Yn mynd i lawr efo'r wal, fwncw dros wal o fwncw. Fyny yn ôl at fwncw. So mae efo hwn yn daily routine iddyn nhw. Diwedd dydd. Dare. Lle mynd i magosach na hynna efo'r camera anyway. Dwi'n mynd i trio attempt mynd yn agos at nhw anyway, cos some point eisiau mynd at twll y bigel. Na ni nhw eto. Ond, fel dwi'n dweud, dwi'n rili mynd i fynd mor agos a hynna at nhw. Tor hilo. Ia. Hwna'n mawr hwnna fanna di. Bwchyn. So gyda fi fwy o fynedd, dwi'n mynd i lle trio snicio yn agosach at nhw. Do'n nhw'n swisio fi na. Anyway, geifr am oelwyn. Chi'n gweld dwi fama. Dwi wedi disturbio nhw yn. Gafod e. Ysbiwch golygfa. Gret de. Glas i'r awyr na. Briliant. Harlach. O, ie. Castell harlach. Ie. Ac... diolch am y gwpan. A wedyn, dwi fama yn sbiod ar y haul, yn machlyd. Ella fydd y twrw ddim mor gret ar hwn ma'n ydys yma, yna lot o wynt yma. So dwi jyst yn mynd i cymryd hwn i fewn tra mae'r haul yn mynd i lawr, a wedyn mynd at y camp. Neud tân, dwi wedi cael lot o coed tro yma. Neud mwy o effort, a mae genna fi... Wel, mae hynna surprise, gwych chi weld wedyn. A ges i'r geifr o fwncw, hynna'n... Ges i shot bach reit da hynna. A mae'n just berffaith yma. So, noson yn twll y bigael. Anyway, mwynhau'r hael am wan. Hwyl am y tro. Gan o coed tân, gynnau. Dyna cyfweld. So, tân, digon o goed, a coed sbar o fanna. Be sgynna ni ar y bwydlen hyn yma ydy chicken soup, Welsh ale soup, ia. Dwi'm yn promotio ddim byd, ond
Diolch i Erin am y potyn i gallu gwneud y bwyd ar. Edrych ymlaen at hwnna munud. Dwi wedi dod da. Oh, for fuck's sake, dwi'n siarad efo chdi ar hwnna fan'na wan. Oh, briliant! Hei, newch chi'n gwylio hyn. O'n i'n meddwl bod fi siarad efo Erin ar fama wan, ond mae ar ei ffordd i lawr. Briliant! Come on in, Alffi. Sut di deud helo? Sut di deud helo? Ti dyma. Ti dyma. Ti dyma. Ti adra wan, siwr? Ti adra wan, siwr? Wyt? Be di ffil? Good boy. Good Hey, nice one, da iawn chdi. Iawn? Ai, ti ar camera. Helo! So dwi fama wan, di neud ti fyny, ac yn annisgwyl go iawn. O'n i ddim yn disgwyl hyn o gwbl, ond mae Erin wedi troi fyny, ac Alffi, ac gynnu ni tân ar y go. A hwnna'n surprise gorau dwi wedi cael ers blynyddoedd, dwi'n meddwl. Ac nice one, diolch Er. Ti eisiau dweud rhywbeth wrthyn nhw? Croeso i twll y bugail. A cartra newydd fi ffil Alffi. Ie, dyn ni'n di fyw yma dros y rha, so nice one, diolch yn fawr iawn i chi, fydda'n i chi leitio. Bod yn panad i ddweud helo efo Alf. Nice one. Hwyl fawr, siwrno saff. Gymwch bwyll. Enjoy'ch Llundain. Nice one. Mountain goats forever. Wel. Dwi'n mynd. Yma fi nôl at y cwt. So, oedd hwnna'n surprise go iawn a da. Mynd i wneud tân ar y go. Chydig bach o coed. A briliant, Erin. So, yeah, briliant o surprise o fan'na wan. Nice one, Erin. Oedd hynna yn special. Ia, dyna'n special go iawn. Dwi'n neud yn yddi. Wan dwi am cael beth enw fo dwa? Chicken soup. Welsh ale rhywbeth, dwi'n yn gwybod. Ond mae'n neis, dwi wedi cael o blaen. Mae'r potyn yn cael ei ddefnyddio yn Hey, cooking. So, i cael esbonio, nes i, oedd gen i'n llefrith yn tŷ, so ddod i mae llefrith yn fyny fo fi. Mae'n rhyw hwyr fynd i siop ar ryw gybol, ar ryw moli cachu. So, dyw ai fyny ag e goffi dys, dwi'n angen coffi a dyn y llall. A wedyn o'n i yma, o'n i'n neud fideo i Erin, dwi'n meddwl ai rhaid hwnna yn yr actual thing, cos y surprise newch chi weld o. Ac wedyn, oedd y surprise, oedd i troi fyny, ac o gen i llefrith. So, diolch o fawr iawn i Erin am y llefrith. Gath i panad, a mae wedi mynd off yn ôl ar ei trafals. Hoffi Llundain fory. So, mae hwnna jyst wedi wneud yn nwrnod i.
Hi di dod drosodd ochr tan y grisia, a fi wedi dod o fyny o'r ochr allan frwthan. Ac cyfarfod yn y canol. Superb, boys, superb. Wedyn, swp, chicken soup i swpar. O, edrych ymlaen, edrych ymlaen. Ito fan'na allan. Dwi'n gallu gofyn am gwell. Sausages yn bora. Ac mae genna fi super noodles. So, swpar bach wan. Fyddwn i chi later illa. Wel, mae'n effebyg anyway. Wel, am y tro. Final thoughts. Just, recap illa. So, cyddes i fyny o Llanfrwthan. A do'n i'm yn disgwyl o ar Erin cerdded fyny o Tangrisia. So mae hi wedi ffindio rŵt hi o'r ochr yna. Dwi'n gwybod rŵt fi o'r ochr acw. A dwi'n mynd i trio ffindio rŵt fi i lawr at Tangrisia fory. Wedyn fydd hi'n hawsach illa sy'n ni'n gallu just aros yn parcio car yn lle dad a cerdded drosodd mewn llai amser, llai o draffath o gerdded hefyd. Ond yr unig peth ydy bod i fyny o'r ochr Llanfrwthan mae yna fwy o pren yma. Ti'n gweld y cyfle i ffilmio cyn gymaint tro dwytha, cos o'n i'n just cymryd o'i gyd i fewn ac yn enjoyo beth o'n i'n neud campio yma. Wel, dim yn actually campio, cos gynna ddim tent, so cysgu mewn twll y bigel ydw i. Ond, eisiau fyny efo'r tiwn yma ddoe. Ac o'n i'n licio'r tiwn. So, dwi wedi dod o ukulele. Ddo eisiau ukulele tro dwytha, ond gysi mewn gyfle i recordio hi'n byd. Fel dwi'n dweud, o'n i'n cymryd o gyd i fewn, ac oedd yr planio mynd ymlaen, oedd y ben i fel ti'n mynd ymlaen, so. Anyway, tiwn bach i chi. Neis di. Llonyddwch. Lle yma. Perffeithrwydd. Twll y bigel. So, just mwy o golwad yn ôl. Na, dwi'n gweld am yn mynd i'n ei faniad.
So, dwi'n gwybod beth yw'r seron yna. Serious, dwi'n meddwl, dwi'n siŵr iawn. Lleiad y fod i godi o'r fwncw. Sydd gen ni'r dydd y fanna. Ia? Dydd o'r fwncw. A mae'r nos ochr yma. A traws di acw. And y lleiad ddim di godi eto. Dwi'n gwybod pryd mae'n mynd i godi. Gwych chi fod y camp, do. Cymaint dywyll ar y funud. Y bigel. Ia, twll y bigel. A wedyn, mae gynna ni cwt y bigel. Hwn di'r camp. Nid yw'n rhoi mwy o gola? Na, di gola ddim yn neud dim gwaniaeth. Ond, mae'r lle yn just anhygoel. Dwi'n jyst mynd i gymryd y gyd i fewn am wan. Ac enjoyo'r noson. Ella gewch chi un can arall gyda i, dwi'n siŵr iawn. Gan bach i chi. Gadi fel licid di, mae Erin peth. Mae penna pawb di mynd fel lunatics. Lunatics, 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 lunatics. Gadi fel licid di, mae Erin peth. Mae penna pawb di mynd fel lunatics. Lunatics, lunatics, lunatics. Dwi'n gwybod ydych chi'n cael am wan unwe, so. Di'r lle dal ddim dod allan, dwi'n gwybod lle mae o. Mae'n yr awyr y rwla, neu space y rwla. Ella bod nhw wedi kidnapio, ella bod nhw wedi cael rhyfal o bod yr Chinese di dwy'n gen yr Americans. Dwi'n gwybod. Gan i weld. Ond mae, fel dwi'n dweud, wedi 11 gwan. Mae'n 20 past. Hanner o'r wedi ella. Sam sôn o'r lleiad. Ond mae'n dal y bleser gael bod yma. Conserfio batteries. Hwn di final thoughts fi am y noson. Mae'n noson lyflu, noson glir. Ac be mwy ti'n gorau gofyn amdan. Mi fyddan ni'n dod yma mwy aml a fydd gennym ni fwy o storis i ddweud. Diolch am dod ar y daith. Ac am deithio efo ni yr siwrna yma i lle bynnag da ni'n mynd. A gobeithio gwelwch chi gyd rhywbryd yn y dyfodol neu ar y pryd yn y bresennol. Mae wedi bod yn gret. Diolch yn fawr iawn am yr gorffennol ac am yr cytia cyntefig yma. Nes o gynna i ddim, swn i'n mynd aros yma o'n i bai bod yna rhywun di mynd i draffath i adeiladu rhywle fel hyn. A diolch iddyn nhw, ella 3, 2, 1 cant o flynyddoedd yn ôl. Ella 500 o flynyddoedd yn ôl. Pwy a wyr. Ond mae dal ddiddorol. Mae dal da cael dysgu ac archwilio chydig bach ac ffeindio allan mwy amdan be oedd yma, cos mae yna ar ochr wal o fwncw mae yna marcia edrych i fi fel map, ond wedyn sa'n gallu bod yn lot o bethau, ac y peth ar diwedd y dydd sa'n neb yn mynd i gallu dweud, dwi'm yn mynd i gallu dweud chdi for definite dyna bedio. Mae'n just cos dim yn i ar y reidio yna a da ddim yn gwybod be oedd pwrpas y person, ond sa chdi'n gallu dychmygu beth sa fo wedi cael ei ddefnyddio i, ac illa sa fo yma cael ei ddefnyddio i lot o bethau. Illa oedd hwn yn
hanner ffordd drosodd i'r walk i lle bynnag oedden nhw'n mynd i fynd. A mae gen nhw set-up shop efo yma. Ac yn swopio pethau, bartro ac yn y llall, pwy a wyr. Mae'r posibiliadau yn ddi-ddiwedd. So, ond anyway, fel dwi'n dweud, diolch yn fawr iawn am dod ar y daith. Ac gyn y gwirion, gewch chi'r gwir, a gewch chi'n neb mwy gwirion na fi. So, gobeithio ddwch chi nôl ar daith rhywbryd eto efo fi. Ac o'n i'n rhannu mwy o bethau difyr. Ond am ŵan, mae'n hwyr, mae'n tynnu am hanner nos, so felly fi troi hi cyn by hir rwan, dwi'n meddwl. Ond mae wedi bod yn blisar, a mae wedi bod yn blisar. Erin, ti'n superstar, diolch yn fawr iawn am wneud y noson ni, a troi fyny a rhoi surprise go iawn. Ti wedi bod yn briliant. Mae'n rhaid stop, ac illa gewch chi gan. Syffen o thoughts go iawn. Batri sydd wedi gallan o'n hyd. So, bod noson da. Diolch yn fawr iawn. Wyl am yn tro.